Phat jousen. Avel velin eingailu pen u i Pau Pathen min i thangvah uve. Mun dang danga, phat dang danga, kin dang danga che sanga, chilaiya kimankhom jiu hi anom pen pen in, lungthim lhagao tahsa dam ji pen e. Hitabang thilpeh loupi tah, taokhomna thei phat le mun, lhagao eipeu i Pau Pathen min i thangvah chim thei pouve. Hinge, tuni khoin, amasa in, nute jouse khatvei hung ding uvo. Nute jouse khatvei hung ding uvo. Hinge, ading lou sesen, Happy Mother's Day tin khatvei sei khom ute ong. Ajeh chu tuni atamjo in Mother's Day a iman u ahin. Thilpeh, peh ding kiti le, kiban peh peh hen lang hile achang lou khat le ni um le lhase diu ahi jeh in peh lou din kahin gel in. Atam behseh uvin. Hijongle kalunggel a konin tuni nikho hi nute loupi dan kageldoh in, kanu loupi dan kageldoh in, tuni khoa chilaiya kahung din thei hi kanun Pathen niseh a kaneo laiya an ngol a eina taopehna ga ahi ti kahe in. Pathen jal in kanu hi kum 81 running ahin. Pathen in damtheina pen tuchan geiyin jong eitaopeh jingin. Tuni khoin ijo tengle eiho kimanchah jou phat le ama toh nilhah a bu nekhom ding kahi nalai in. Hichan damna eipeh hi kakipah in. Tuni khoin Happy Mother's Day to you all. English pao hello hon jong kasei sei hin jui uvo. A hello um lou diu katahsan e. Na. Happy Mother's Day to you all, mothers. Hin sei uvo le. Khatvei toh sei kit ute. Happy Mother's Day to you all, mothers. Tou uvo le. Kakipah uve. Chilai muna jong taona panha la pen nute mama hi kit uve. Nute chunga kipah mong mong uvin. Kanun thil tampi, thu tampi eihilna, Bible chang tampi eihilna kalval a kalunga ging jing thil chu ipi ham iti ahile, ucha mi gup tuhin kadam uvin, numei thum pasal thum, pasal thum lah a kei aneo pen kahin, kanoiya numei khat umin. Jinei chanei kahi soh kei tauvin, Pathen jal in. Kah lah lah boina ho, ahilou ahile keiho kah a kihoukhel na, kihetthem mona kanei kom u ahilou le insung lhang toh kaboi kom u le kanun thu asei jin. Thu hi aphat phatna sei ding ahi, jang pet pet in sei hih in eiti jin eiphoh jin. Ken he nu ahipoi, thu hi ahi bang banga sei ding ahi. Ase chu ase ti ding, apha chu apha ti ding. Aphalou chu aphat phatna seilou ding ahi, ti chu kadonbutna ahin. Phat dang danga kanu sei kangai jing lai, kanu sei kangai lou pei pen chu hiche chu ahin. Hijeh hin chilai a jong thu kasei phat teng jongle Pathen in sei nati chu jang pet pet a kasei jeh in, mi jah da da jong kasei kom jong um da ponte. Hijongle kei sei phat, kei sei khel jeh a chu ahilou chu hilou ding ahipoi, ahi chu hi thotho ahi jeh a Pathen in sei nati dungjuia chu kahin sei ji ahi. Tuni khoin nute hi samsao ngen ahin. Tuni khoin neokhat samsao thu in sei inge katin. May 3 ni chun hinkho a dinga decision kalah lah a hah pen pen dinga kagel loi khat chu kana bol tan. Nahon nahe soh kei uvin, hapta ni sung kahung tauvin, Pathen in lunggel eipeh jeh chun, samkoi sao hi next step a nabol ding ahi ti dan a lunggel eipeh chu hi mong mong hinam Pakai, kei a kon hilou le lamang jeng in tia chu hapta ni kahung tao a. Hitia chu taona puma chu lekha kahin doh a. Nanghon jong koi sao dan neiti jong jeng uva jong chu Pathen a kon mong mong ahi ti jeh a chu nangho jong sei ngai, nangho sei jong ngai deh louva, nei deisah jal uva, nathusei ho jong chu palkeh a chu kasam kahoi sao ding ahi ti decision kana la ahin. May 3 ni chun kaphongdoh tan. May 4 ni chun ipi jeh a chu kabol ham ti ho loi hi lekha English in kasundoh in. Ajeh tampi um jongle themkhat kasutdoh, copy 30 kahin print out in, ijole English pao he hon nasim nom ule nakichoi thei u ahi. WhatsApp dunga jong nana simdoh tah mai thei u ahiuve. Ajeh chu ipi ham tia ahile, hiche kabol hi Pathen a kona ahi ahilou iti kahet ham? Rom bung 8 chang 16 na ipi asei ham? Phatah a achunglam isim uva, anoilang jong isim kit uva, chulai tah hi in focus uva ahile, Pathen in Lhagao eipeuvin, Pathen cha ihi ni uva chun, hiche Lhagao chun, Rom bung 8 chang 16. Rom bung 8 chang 16 na iti, hitin akisun e. Hiche Lhagao chun eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu ahetsah ji ahi. Eihetsah ji ahi. Ahetsah ji ahi. Hiche Lhagao chun eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu ahetsah ji ahi. Chi translation a hin ahetsah ati na, Bible translation jong chom chom um in, eihetsah ji ahi tia jong sim thei ahi, akibang in lau te ong. Kei sim pa na hi ahetsah ji ahi ati ahi. Chin, two entities, thil ni aum e. Lhagao eibou kihi ngai poi, Pathen cha ahile Pathen Lhagao eikhum peh u chun, ithilbol inatoh ho jong ama kona ahile hilou ahetsah in. Chulai a Pathen Lhagao natoh, Pathen vilna ho jong Pathen a kon ahi hilou eihetsah chu thil dang ahipoi, isunga Lhagao cheng pa chun. Kei a kon mong mong ahi iti pa chu eihetsah ahin. Ijo a Jesu mina kinodoh Lhagao jong chu Jesu mina kilho lho in, akinodoh chu Lhagao gilou ahin, anodoh pa chu Jesu thaneina kinodoh ahi ti jong chu i Lhagao in eihetsah u ahi. Hiche Lhagao mama chun, Class 12 kahin pass chun, insung hahsa tah kahiuvin, ka story kana sei tan, YouTube a ngai hon jong kalhi asoh e atiuvin, ipi ipi ham message ahin seiyuvin, ken angai thei pen a kasei jongle nalhiu soh nalai hin, ahi bang bangin sei leng naka diu ahi. Hinkho chu ana nom lou ahi. Hijongle, Pathen cha kahi jal a kalungthim a Lhagao chun, nang doctor dinga kadei nahi eiti phat na chu. Hiche chu, doctor ding kahi kati le ka inko jouse chun, thip dia pin drop silence. Ahivanga kalunggil a, kicheh tah kahet jeh chu kachepi ahin. Pathen in eijumso poi. Tuni kho in jong kum ni ina mang tauvin, kum ni hung phat chun a day of reflection, inung vet, ima vet ahile, ipi hoilai dinmun a ihung, hichu koi chu koi ham chu kicheh sel ahitai. Chuna hin Pathen hin thil khat bol bei in, nasam hoisau in eiti jeh chu, kalungthim a Lhagao in kicheh tah a eiseipeh jeh chu kabol ahin na. Hiche chun ka inkoten eina gamchai dihsah un, tu hapta sung sese chu. Eideisah behseh u le eikichatpi behseh jeh u chun, seilou tin cheng eiseipeh uvin, asim hai le angai hah in, ima donbut jeh jong kahepoi. Ana khongai tau diuvin, Pathen in phasah a kabol ahi. Pathen in hin donbut nante kati ahi. Chuteng le chulai a tahsan tah a kanei, chulai pulpit lo tahsan um tahtah lamkai khat in jong, khat le ni in jong ahin sei, neikhohsah peh lheh jeng uvin, ijo khat le nathusei hi napehchah jou lou kha diham tia ilunggimpi jong aumin. Ken kasei in, Pathen bol in ti jeh a kabol ahin, ajeh nei hin, ipi ajeh ahi jong ken kahethem naipoi. Aman abanchan hin hetsah nante. Hinla, kakisei teng le, thil dang dang in kisei jongle, athupi pen chu thil dang in kamu poi kei hin. Hiche message hi, hiche kasei jing lai in, kalekha sut sim ho le, kathilgon, kathusei ho mu a kona jong, pasal tampi message ahin thot uvin, nang sam hoisau ding nati le, ken jong nampi nathoh lelna kahin poh ding ahi, ken jong kahoisau ding ahi tia. Agu a kitem jong phasah pi um tai. Kei hetlou a, asam hoisau dinga min, ken jong kakihoisau ding ahi ti e, ti jong kaja in. Pathen in alungsunga natoh hiding katahsan in, ken sam kakoi hoisau le, nanghon jong hoisau in tia koima katep lou ahi. Pathen kanganse jeng ahi, ipi ahin bol ding ham kahepoi. Hinjongle hiche kabol jing lai a chu thil nom vang hilou ahi kahe e. Ngol mong mong jongleng thil khat kabol ahile a consequence chu kahe in. Sam kei hi lhakhat a nivei tan pa chun sam sau kahin koi ding chu ahinkho hah ding dan chu hetsa ahi. Kahuphul lheh jeng e. Hiche chu navetsah nom chu ipi ham tile, thil dang in mipi masanga isei phat teng le, Government of India in justice eipeh nadiu kiti chu thi chom ahin, kei sei vanga hiche chu hung lhung jeng dingin eingaipeh ding jong lunggel kanei poi, Pathen in amanchah le vang hithei nante. Pathen in amanchah phat hin he nantin. Hijongle ken ka focus pen chu thil dang ahipoi, eimite hi Pathen koi ihi kihet u hitiuvin, i dinmun kihet chen ute, reminder, mo hin hin thei hi pouve ti message hi Pathen in eimite koma sei dinga eikoisah nom hinte tin kagel e. Eihon i deidei bol ding u, houin kai ngai ngai kai ding u, business i bol ngai ngai i bol ding u, ahivanga separate administration ham, thil kidang tah khat chu hung leng lha dinga i gel u toh kilou ahi, i che dan u hi. Eia kona kihambolna, no pain no gain, hahsa tah a thil mu ding, thil um ding ti pa hi. Kihambol angai e, kihambol aneo pen a sei a, athupi pen a sei dinga, taona beh a jong hapan a kapan angai e ti lunggel beh jong i het u angai e. Hijongle, sopite ho, tuni kho in, tu jingkah in i khosung u kavah le in, jingkah in, gari katol in kalhei le ahile, mun khat a hin go themkhat ajuh jeh chun, pasal mi sagi ana touvin, in ning khat a. Ahat ding lai, ahoi ding lai u, vet thei khat cha um pouve, drug addict ho ahiuve, jingkah pung 8, pung 9 lai, vet hah jeh lheh jengin. Kahung che tou kit ahile, chapang neocha cha Sunday school kai dingin ahung uvin, ache din akilhon uvin. Kagel kit in ahile, amaban diu kaga gel ahile, kalai ana behseh jing, tun kho hepouvin, a future ho ipi ti ding ham. Ihiti jom jom uva ahile, Pathen in eipanhu louva, Pathen ibel louva le, amaban diu ipi ding ham ti kalunggel a hung in. Future neilou dan u kagel in, koima ngansi louvin kei kalung ana in, kapon alheh jeng in. Chuteng le, jingkah in jong, rehabilitation center a, rehab center bol khat in jong eihin call in, naote khat in. Hichun jong chun kalunggel a hung kilang kit in, khatvei lah chun jong rehab center kachena jong chun mi a full deh jeng in, chena kikiloi, pasal hat lai lai, kum 30 apat 40 kikah, 20 apat 40 kikah mi ngen. Pasal khu jaja khu chiva khu bongkul banga kikhum den chu lainat a um e. Tuhin Lamka sunga rehab center hi 16, a latest a chu lha masa chana chu meeting kakolna uva chun 16 kasimdoh uvin. Tunai chala jong athah athah hung pot thu jong kaja e. Um be be dingin aum e. Achuti ahile, i gam u hi, Kohima kachen tunai cha in Kohima rehab center khat bou um e, capital city ahin. Dimapur a rehab center ni bou um e. Chea jong chun mi a full poi. Achuti ahile, i dinmun ipi u hidem ti hi. Keima tah in, pohnatna nasatah kagel in, future kagel teng le hahsa kasai. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in, phat che dan hi vet ahile, WhatsApp ho jong kalut nom tapon. I kihou dan ho hi, i vet vet ahile, kum ni masanga i kihou dan bep bep in kihouvin phatchomna ding khatcha um pon, pasal kahi ti ho jong, min thu ho pouvin i kihou uvin, nomenclature boi ni boi nalai uvin. Tu lang lang hin, itile, ei sugenthei ho toh kihou theina kicheng khom kit dem ti lunggel jong tampi aum kit tai. Chi jou thu i poi thu tah ahi. Robin Mangang kiti pan, Arambai Tenggol unit lamkai khat pa chun, Jiribam a, amithi ho avui nia thusei chun, nikum November lha chu ipi asei em. Hiche mihem ho, Kukite ho, mihem jong hilou, ganhing tabang ipi lim ham khat pu tia athusei ho kalung ahung kigel in. COCOMI lamkai Athouba kiti pan, phat sea hi, eiho vetdana natoh jing laiya, eiho chunga jong narco terrorist, illegal immigrants tia noise tah a thusei ho jong kalung ahung kilang in. Ala sem ho, Tapta kiti pan, Kukiland song asem in, Kukite vetdana thu ngen asei in. Jan hi jong chun Facebook khat a link khat eithot uvin kavet ahile concert abolna uva chun Kuki tumna hatlou ti la sa hi rap in asa uvin. Mi atam lheh jeng uvin. Khatvei nilhah chun kangai in. Akichom uvin Kukite mudan a la sa in asam uve. Achuti ahile, ken vang, Pathen in eipanpi louva, Pathen ibel lou mong mong uva, Pathen kouna ijah louva hile vang chu future hi um papoi tia kagel a. Hiche hi inam pumpi in heloi loi ti hi kaseidoh nom ahi. Kaneo a pat in Pathen in eipuiyin kasei tan, MBBS kajil ding jong chun, high school a jong Meitei ho toh lekha kasim khom in, ka school kaina uva jong amaho hung kai uvin, college a jong kakai khom uvin, MBBS jong kahin jil khom uvin. MBBS chutang le specialist line jong chu Meitei ho toh kasim khom ahi, Imphal a. Chuphat le, chununga jong chu Phai sunga jong kum 3 kahin toh be hin. Ka lekha sim ho toh, ka natoh toh, ka ki prepare, ka che le vale na hinkho ka man hi. Meitei ho toh kum 20 lang kana man ahin. Ami mo pen pen ho, amaho lah a ami mo mo pen ho toh jong ka kivop in, ami thei ho toh jong ka kivop in. Apha ase toh jong ka kivop in hinlah. Kei doctor kahi jeng vang chun, nasatah in vetnemna ka feel jing e. Phai sunga jong koiman, doctor hi jeh a, officer hi jeh a eija thu hin, inung langa chu, amaho mitvet a chu, namnem, mineo, gam neilou te tia in kisei den jiu ahi. Ki feel mama ji ahi. Tunai cha jong chun, eimi lah a IPS amin seipong katin, a driver pan, aloipa asei khat, aloipan kei koma asei son khat aumin. IPS officer kihi jeng vangin, thinglhang mi kihi jeh in, nasatah in Meitei ten noise jing uve. Inoiya ten jong eija ding bang eija jou pouve ati e. Ti thu kaja e. Alangkhat a sei dingin tuhin sopite ho. Manipur sunga hin nam thum asei seh teng le jat len thum aumin, chuchu Meitei te hin, abana Naga te hin, abana Kuki te akiti jing e. Achuti ahile, tuchung gal a hin, nasatah in, in le lou, sum le pai tampi sumang a chu, Kuki te le Meitei te ahi e. Hinlah i sopi Naga teu, Naga chankhompi tribal ho hin, in le lou, akihal e, Leimakhong a khat le ni hal khau jong i thahsah pi nalai u ahi. Athum dan chu. Ima mansah neilou ahi, they don't lose much. Hinkho vang genthei kisa uvin, lampi khapi teng ule kitom tom nauvin hinlah. Economy a chu amaho hi, ima kisukha lou ahiuve. Anei jaja nei u, anei bebe nalai u ahi. Da um kasah khat chu hepu. Kabui nupi hon, phai a bazar a bol u khu, Leimakhong a nupi ho le, aning a sah le lhang a, eimi, lou lhou mi ho khun masanga, for example, melom khat hi, 15 mana pe u chu, tua hi gal jeh a hi 10 a ga kilah uva. Phai sunga 15 lah u chu 30 a jo bang chu 40 a kijo thei u chu. Eihon jona di market inei talou na. Lou lai lho ding u. Na, koi chu tu ngam. Meitei ten jong gal jeh a chu, me man 30 man chu 40 a khat hon ajo ahile, atung tampi koi khut a lut am. Na, advantage chu reality kasei hi. Koima kademna ahipoi, chinam ho kademna jong ahipoi, thutah kasei hi. I dinmun u kihet ute katina ahi na. Ima ban u aboi dan dan chu. Gal phasahpi, ei kibol den jeh uvin, eihon gal isat pouvin, min gal eibol den uve. Noise sumin, tampi aphat phat in, ihung kidohdoh u le hung kisuchimit ji, hung kidohdoh u le hung kithatmit ji, khan di bang a ikhan lou hi. Gal masang a chan a jong chu, economy u hoi talou hi. College ikai ahi jongle, college kai ho chu, Naga te chate toh eiho, eimite chu, isum nei level u chu, ilunggel u chu, level kia kikhel hi chu. Adehset a, kabui ho dehset hi phai sunga hung sem uva atamjo. Naga gal a jong amaho boilou ahiuve. Doctor jong tampi neiuve hepu officer jong. Naga gal sunga chu akidou teni chu, there is no winner in war kiti chu gal popo hi ajo kiti aumpoi kiti chu. Koi joh chun aha mansah jo, koi joh chu lhom loss jep am kiti thu bou hin koima tong umlou hi. Hijeh a chu gal tampi nei ho chu iti jongle vaicha ding ahi tia hi thuchih kisei ahi. Hichea hin sopite ho, eiho dinmun hi, hiche chu dinmun in um uvin, vangset aumin, phatai gel le kei vang tu hapta sun jong jan ni jan thum imu lou a ka um hi, khankho diu ka gel ahile na kasa hi. Tuan Naga ho chun, doctor jong hi kasei tan, avevel in sei nge kasei sim thei poi. Doctor medical line kasei hi department jouse asukha hi. MBBS seat 90 thinglhang mi ho dinga kikoi hi. Manipur in 200 lang kinei hi tua MBBS seat. Kumsia hi doctor dinga 200 lang kila hi. Chula chu 90 tabang hin thinglhang mi ho dinga kikoi chu. Eihon 15 po, 10 po hi kilau. Gal kuma chu sagi bou hi kilau hi pu. Adang sese chu Naga te chang hi. Na, gel uvin tunia phai sunga, khat ho toh kicham inge tia gel thei ho chun. Khat ho chu achom in koi taute, general category hiuve, na chen khompi diu. I sopi Naga ho chu chunglang peh gei u hitai na. Acheng khom te, amaho maimai ta jong economy level a kikhet di pa chu gel un, hiche hi factor a koi ngai. Hijeh chun, mo hin hin thei hi pouve sopite ho. Ken lainat um kasa e. Nagaland jong ka khol in, ka che jing in, Assam jong ka chen, eimi ho toh ka kihe in, ka vah le tho in. hoilai lai um jongle, khatvei lampi kajon khel in, Medziphema a kichenna, molhah khat a kache ahile, kalhei pai kha in, ikho Molvom chan kaga che kha chu apu. Molvom chu kilometer 5 ham hi maithei, Medziphema town a kona, gamla lou chu. Town a kona chemkhat iga gal che a iga lhut chu, eiho lang thinglhang gam bang chu. Kathusei ngai khau jongle nopmo sai u hen na. Noisena kasei hipoi na, neglected ihi dan u chu. Kalai nai chu, Medziphema chu Angami ho le, eimi ho le, chom chom kicheng pol le le intin. Town hi chu, a smart, a smart hi chu. Eimi jong, akoma um a, ahivanga, Gaspani itiu ham a khu, eimi tama tam u chu. Ichenna kham ho jong khu, Naga ho mina kicheng a. Ina lut a Molvom kiti lut a hile, thinglhang kachong hi pai. Town a kona just 5 kilometers away. I um umna jouse uva neglected hiuve, second class citizen hiuvin. Tuchan a hi min Manipur a second class citizen a ikoi uvin. Meitei te chu first a kikoi hiuvin. Tuchung gal ahung kichai a, eiho deidei a iche uva, Pathen kona ijah lou uva, ikikhohsah uva ahile vang, second class jong hi talou diu, third class hi diu tai. Che hi hoite kati hi. Ajeh chu Naga economy chu hoi val ta hi. Tua chu ahi dan dan a category khat a i um thu hi na. Economy hung kikhe behseh ji hi chu. I tu i chate ipi a hin bol diu hitam. Gal masang chun kasei jingin, phai sunga khu ken restaurant a kagilkel jongle kaga neh nom ji lou chu. Restaurant hoi thim khat a i lut ahile, Mangboi Thangboi khu hotel boi na hi ji chu. Chai sempi ho khu. RIMS kong, JNIMS a gal kon chan gei chan a chu. Pangal ho restaurant khat hung kihong a kaga neh ji ahile, eimi nunga ni chahom a pang hon chu. Kaga vel ni kaga neh a nunga kaneh nom talou hi. Sopite ho. Ei sugenthei ho hi koi hi ken kaha het val chu. Nang MLA nahi ham jeh a chu Lamka kona direct phai nache ahile. Min sar sar nati ahile. Apha jeng a nagel le hilou ding ji. Ahilou le officer nahi a Lamka lekha nasim sim a officer a direct a naga che ahile ima na feel lou ding chu. Hostel a hi amaho toh kum 5 sung lekha kahin sim khom u ahi. Kum 5 jou a specialist a kum 3 sung kahung um khom kit u ahi. Kiti deh thei lou ahi sopite ho. Akine khom pon, akivah khom poi. Amaho tumin akikoi uvin. Eiho hi, eichom koi uvin. Thinglhang mi ho toh kivop, akihou nom u jongle, ajat dang chom deu ho chu akhohsah dehset uve. Thutah hi kasei hi, totna hipoi. Ka feel kasei hi. Kagel jin, katu kachaten, hitobang kei dinmun, asei ding uva, abol ding u chu, ato diu kanom poi ti hi kalunggel jing ahi. Kaloipa toh, MBBS kasim hon in, Lalpu kiti toh. Lekha discussion dinga kakoi hon phat jongle, nam thu kasei pai pai ji hon e. Katho hon kibang ahi. Kipuna ahi. Nam thu, phung thu kisei hi. Miho chun lekha discuss uvin, state anei uvin, gam thum akinei uvin, lunglen tah in abol bol ding kibol uve. Nam ngailut jeh chun chu chu ana kisei kha ji jin. Ken vang katu kachaten hiche hi sei da tau le kati hi. Kati jing lai in tuin WhatsApp a kum 2 sung pasal kahi ti ho loi chun, jan hi lha chan jong chun, nangho Kuki te, nangho Thadou te, nangho Zomi te, ti chu ging jing nalai hi. Hiche chu ipi ti tha thei diu ham sopite ho. Adih thei poi. Kasei in tu hi, this is the most critical juncture in our entire history. Kuki Zo chate dinga tu i dinmun u hi very, very critical. Tulai phat tah dehset in critical dehset ahi. Ajeh chu ipi ham, sopite ho. Gal aum chun, gal i dou uvin, Pathen in eidoupi uvin. I ding jou uve. Tuchun, melmaten jat chom chom in suhchimit na dingin, lampi agong uvin Pathen in. Ei ngailut jeh uvin, hung kisem phau hen lang, kei ka ang hin bel loi loi hen ti jeh chun. Gal eisatpi uvin, tuin eituh tangpi uvin. Hung kisem phau vin, hung kingailu vin ti homework eipe uvin, na gamsung sutheng uvin, nangho hung kisutheng uvin ti hi message homework tulai tah eipe u ahi. Gal boi a ibol a ahile thudang isei pouvin, tun gal ahung thip ahile, isei bep bep isei kit thotho uvin. Ijat i kisei a Pathen kouna hi, nangma nakou hi, kei kou hi. Dilsun lang, na room a na umna mun a Pathen bel jeng in ti hi message hi kasei jing chu ahi. Mi ijat in ngai a, ijat i lou chalhom kiti chu WhatsApp dunga kihe in, Hinla Pathen jal in mi jal in Pathen kouna oi jauvin Pathen min kathangvah e. Tuni khoin news gave deu hen na. Anukhah pen ding chun May 3 nia chu iti hinkho iman uvam. May 3 ni chun kum ni lhinna imang soh kei uvin, mun chom chom a jong imang uvin, Lamka iman dan u isei diu ahi tuni kho hi. May 3 Lamka second anniversary a chun eihon iman ngai un Pathen ivahchoi uvin, nom isa uvin, Pathen phatna ho isei uvin, ikipah uvin. Chulai a Kuki Zo Council ITLF kithoa program kimang Peace Ground a chun thu le la tampi umin, akimang hamham in. Hichea chun a topic chu ipi ham itile Separation Day, a theme chu kikhentel theng nikho iti uve. Sahlanga jong kum ni lhinna chu kimang kit in Martyrs Park a, Zomi Council noiya. Hichea chun Separation Day ti chu kimang kit talou ahi. A heading achom in aumin. Hiche langa hon ithusei uva kona hi ivet thei chu ahile, MLA pan jong athuseina chun Egypt gam a kona Pathen puidoh thu aseiyin, atahsan nau alhahsap jeh a phat sotpi ni 40 lhung ding chu kum 40 asulut uve tin asei. Chuphat tengle English in jong government a dingin alungnop lou thu aseiyin, akhatvei na hi poi tam veipi asei tai. Kuki Zo Council Chairman pan jong aseiyin, English in jong government of India dingin thu athot e. Sahlanga Zomi Council Chairman pan ipi asei kit ham tia ahile, chamna akidei tan, gal hi akanna poi, keihon chamna kanoi tauve. Chamna um loi loi hen lang. Tol le tah koma chung chu seiyin, eiho chivai jao pouvin, Zomi ho phai sunga che hitiuvin. MBBS seat tua kasei ho loi, ichan ho jouseu jong chu, gakitom jeng ding, kachan seseu neipeh diu ahi, keiho ahi kati taute, ti khun asei. Secret thu hilou jeh a kasei ahi, koima kadem ahipoi. Abona kangaiso jeh a kasei ahi sopite ho. Hiche dinmun a um ihiuve. Hiche jou chun, tunai cha jong chun, RSS kiti ho loi chun, thuphon anei uvin, Kuki gam jouse a Meitei ho jouse namphu a chenlut sah ding, Challo Manipur, asang asang a kijotlut ding, phu keh ding ti hi plan ana nei uve. Chuchu anei jing lai chun, tu hapta sung chun, tua chamna dei sese hi ahin holkhom kit uvin, eihung vilvil un. Eihung helhel kit tauve. Igamsung uva hung lut thei tauve. Janlhah in jong group khat a kakinel uvin ahile, group admit kahin, ka admin hinna jong jeh chu eikilah doh peh uve. Ajeh chu jang petpet a thu kasei jeh ahi na. Janlhah in jong group dang khat jong kakihou kit uvin, group kajao kha louvin janlhah tuni hi, chulai kadin ding jeh a mi so kahet nom in tin. Unread message 500, 500 lang um ho loi chu banban a kahin sim a, ipi mong mong asei ham ti chu kahin vet lha hin. Group khat a jong chun nasatah in kahung kihou kit uvin, Pathen vilna thu kasei kit in. Tua kasei nom chu ipi ham tile RSS ho jong chu jan hin party ni ahung kimupi uve, mun ni. Chamna thu hitai. Atu tia ahile, ken kasei nom chu, tulai tah a, ken kum 20 sung, eisugenthei ho toh hinkho kahin man khom a, hahsa kathoh a, munemna kahin thoh chu imacha hung hilou ding ahi future a hi. Chamna iti pau chu, henge, amaho kisei ngaite hiuvin, ahan, alen, alal hon, thu hiti bol hiu vo, ati le kisei ngaite uve. Ken, Meitei ho society, kana pachat mama khat, thupi kasai. Achunga mite akijao uvin. Tamo, tamo, tiuvin, ahilou le. Ipa, ibung. Thu kisei chu aja jeng uve, oja kiti uve. Pathen Lhagao vin, February chun, chulai na gamsung sutheng tauvin, thupeh nei uvin, inampi pauvin apetpet in. Gamsung sutheng tauvin, declare abol in. Ni phabep jouvin, order jong ahin so tai. Hinla, tuchan a ihet thei u chu, sei ngailou tampi um nalai uve ti hi akicheh sel e. Hiche thuguh ahipoi, thutah ahi. Hinge, imelmateu hin eibol genthei dan, ijon kasei tan, sa tabang, mi tabang, ati ho loi chu. Ima ban diu chu ipi ham, sa hi sauva, sa del a idel uva, sa tha tha gam ding, del a del mang tho ding eigot u le. Hatchungnung Pathen in a Michael Vantil eisol peh uva. Tuni khoa a plan jouseu khatcha lolhing louva eidinpi uva. Ajo lou phat uva chu, tua chu sa aneh ding kihol tabanga eijol kigot kit uva, atui tui ding eivetsah kipan kit uve, technique. Na, inop phat le del ding, idel mang jou lou le nung kou kit ding. Aneh ti tui ding vetsah ding, koulut ding, ibol ngai ngai bol ding, inop nop a lo ding. Lou khoisah kit ding. Tato jep jep kit ding. Inop diu hinam sopite ho? Pathen chu chu anom poi. Pu Vungsuan Naulak, Chairman ZC jong chu MBBS chapang ho dinga kha hi ana lhai hi, kei jong kana lhai khom, MTFD Chairman jong ana hi, Manipur Tribal Forums Delhi. Ka kimu kha on lou banga phone a kihou hou jing hi chapang ho ding gel khona chu. Hijeh chun message ka mu phat chun, message ka lhai in, He pu, na thusei chu ka he in, na emotion jong ka hethem nan, hijongle thil khat vang na het angai e. Tuchung gal hi eiho gal ahipoi, Pathen in ajeh nei a umsah ahi. Pathen in Meitei te toh chengkhom talou dinga eidei u ahi. Hiche chu hetthem angai e. Na thusei chu mihem hina in, na pumnatna, na lungnatna tampi aum ka he in kahin japeh e. Hijongle chenkhop kit ding nagel vang chu nabol khel ding ahi. Ajeh chu kichehsel a Pathen in a-o a eiseipeh u ahitai, ken kahe e, kaja e. Hicheho a konin kikhen tauvin, atomin teng tauvin ti hi message eipeh uva. Tuchan geiya eidinpiu hi, eiho hatna vanga chuchan idin joulou hi lamkai nahin nahe nai e. Eidinpiu um ahi. Hiche eidinpiu chu ikoi dang ahipoi, i Pathen u hatchungnung Pathen ahi. Ama chun, kanam deilhen kachate chu, mihem a jong mulou ho, gancha banga mu ho toh chengkhom tau hen neitiuva, eikhen thengsel u, physically separated hitauve, kati ahi. Kaseipeh in, chutengle, hiche hi hethem louva, eisugenthei ho toh kihou jam go teitei ho loi chu, Pathen deh ihi kha diu ahi, ihiu ahi kati ahi. Pathen deh ihiu ahi, hijeh chun Pathen lunghanna itoh kha diu ahi, kichat aum val ahi pu kati. Aman jong kakipah e neiseipeh, ati ahi. Hiche condition in um uve sopite ho. Hinge igenthei sot val tauve. Ama lunggel a chu, hichan chan igenthei u hi ipi kana ham. Ima hi chom chom lou ding ahile kicham loi loi a. Ibol bol ding kibol uva. I um sot sot uva le, i government service ho le thil dang dang jong ichan be be diu ahi. Gal hi akana pon, kingih tutu akana poi ti lunggel anei ahi. Mihem lunggel ahi. Hinla Pathen lunggel hi ipi ham ti chu ikholou ngai e sopite ho. Kanam miten tuni kho a hi kasei nom ahi. Janhan jong WKZIC group a jong chun kasei in. Tuni chan geiya gal eidoupiuva. Tuni chan gei idou jou nau hi. Kum 2 sung jen jen imacha neilou hon. Hitabanga gimnei galmi ho idin jou, itin jou hi ipi jeh ham ti igeldoh uva ahile, ihetchen uva ahile, hiche lai muna kona eipuilhung uva, kivaihomna tum eipe thei u koi ham, eipe ding chu jong ikihet diu ahi. Hiche chu ihet teng ule, thusei lasa jong ithep diu ahi. Chuteng le, phailang ingat ngat lou diu ahitai kati peh ahi. Sopite ho, tuni chan geiya idin jou hi miracle ahi. Miracle ahile thil kidang ahi. Vannoi a thil kidang penpen ho lah a thil kidang khat chu tuni kho a Kuki Zo chaten, Meitei te le a government kitho a eisuhbuchit, suhchimit got u idou jou hi thil kidang tah khat ahi. Akidang. Dih tam. Akidan jeh ihet uva ahile, koi jeh a hichan idin jou ham ti chu ikhol diu, ihetchen uva ahile, ikholdoh teng ule, hiche pa mama chu ibel uva, neipuilhung in ikiti diu ahi. Tuni kho a, muntina itauvin, muntina Pathen ihou uve sopite ho. Muntina itao thei uve. Ikilhem jiuvin, Pathen in muntina umin, muntina itauvin, keiho jong kahoubung a katao uve, chilai muna katao uve, tiuve. Ahinla Pathen in adeilhenna mun khat aumin, Pathen in adeilhenna itaona ding uva chu hiche lai ahin. Pathen hi ngaitah uvin, answer gali, aneo a pat alen chan, galmite hihen lang, eiho eihe jouse chu kidong hen lang hile, tuni kho hin, Kukite dinpi hi thil khat vang aume ti soh kei u ahi. Eihon vang hiche chu hatchungnung Pathen ahi ti chu ihechen uve. Tehse a pat ahan chan in. Ahinla, hiche bolpa chun hoilai muna kei mong mong kahi, galsatpi tia kiphonna nei am? Mun khat bou aume, sopite ho, chulai bou ahi. Tunia ikinepna diu thil dang ahipoi. Chulai bou ahi, sopite ho. Sopite ho, hiche kagel jin ven, gal masang in jong, kholjin kahat in, cities ho kasei tan, kakisei phatna ahipoi. Pathen vangboh kachan a, Pathen kalungdei het a, kache nom nom na ichesah ji ahi. Chuna hin, khopi lenpipi a hin, Manipur House kiti aume na. Thudang khat kahin sei kit tai. Naga state nei jouse hin house anei chu Arunachal House, Manipur House, cities ho a ho. Meghalaya House, Mizoram House, Guwahati a jong khu Manipur House um, Mizoram House jong um chu. Shillong a jong khu Nagaland House um na. Eiho loi chu Manipur mi kahi ti vanga Manipur House a kakigeh thei lou chu. Welcome kihi lou chu. Eiin jong kifeel nom kisa lou chu. Ibola Manipur House, Nagaland House kiti ho um am tia ahile, avaicha genthei um jongle manlhom chacha kageh thei diu. Hiche laiya chu state nei ho chun neh le chah jong amaho neh jat jat a che ho chu kijoh a, kisem a, chea chu nomtah a um ji. Hijeh chun Guwahati a khu kei Mizoram House a kageh kha ta. Manipur House a kageh kha lou, Shillong a khu Nagaland House a kageh kha ta. Na, kagel chu ipi ham tia ahile, Manipur a ihin jing vang uva, Manipur a kigel thei lou chu. Kiphalam ji chu mem. Ilunglen thei lou chu nom thei lou hi chu. State neilou kiti chu officer lentah hijongle chun na, nanung langa chu min noise thotho hi. Kohima jong khu, tunaicha jong chun, DGP hi nivei lang inei u tai Kuki hon. H Doungel kiti chu na, nukhah pen chu. A retire tai. Doungel te khat jong chu DGP a retire hi kum 4 masang thu hitante. L jo, L Doungel hinte. Linkhothang na. Pathen jal in, Pathen in officer lentah tah eipeuvin. Ahivanga mihon eivet teng le, i background toh eivet tha ji jeh chu. Kahet ahi. Jadi banga ja ji lou hi. Jadi banga ikija ji lou hi. Ken vang hiche hi kakhop tah chu. Hiche umda thei hen lang na. Pathen in gamtum eipe loi loi hen. Igenthei sot behseh tauve. Mi ja thei hiu te kati nom ahi e. Tunai chan jong chun official group khat a, group khat a kajaovin, hichea chu WhatsApp group a chu ipi sei uvam tile, Army Major khat pa chun eimi ho ahin. Ei, sepai lah a Army officer eimi ho itam dan dan u hi. Eipao tho ho mai mai jong chu Mizo ho lah a officer ho jat sangin itam jo uve ti chu, Zo pao tho hi chu ama chu. Amen natiu chu kisei phatna nei chu. Amen natiu chu kei kanop lou hi. Alangkhat a sei dinga chu. Ipi jeh a Mizo ho chu army officer lhom a, ipi jeh a central service lhom hiu ham? Gamtum anei jeh u chu apu. Army officer hi sanga police constable a state uva um a, aji acha toh hinkhom chu nom jo hi chu. Misinterpret ibol lou diu hi chu sopite ho. Angami te ho, Naga ho khu ipi ti uvam, agam nei jong ahiuvin, agam anei jeh u chun, agam uva khun min, a in le lou, in mun ho akijoh uvin, house rent alauvin, na jong atong ngap pouvin, aneh khop sen neh uvin, nom asa uvin. Police tah bah jong nom lou hi state a mo. Business a chu chia chu, mo lungmon jeng u hi, officer lenpi tah tah tam lou hiuve. Central service deh deh chu lhom a lhom ahiuve. Bank officer kiti ho jong khu eimi tam vang uva chu gam nei hon avet le lou. Job hi kit hi, thil nom hilou hi chu. Central service ibola itam ham iti le gamtum inei lou jeh u ana hi peh kit ahi. Sepai officer kihi a, sum tam thim kilo ding ahi vanga, iji toh lha ni ni bou chen khom lhung kei ding chu kum khat a hinkho nom hilou chu na. Chuti hung ding, i chuti na chu ni nga hin subei ding, chilai a hi ni 20 vel nei ding, i kichai phat le. Chuti na chu ni nga ma I um sunga jong i chi kah i kigel a nom ta i na kilungmong man lou. Hiche chu ipi hinkho ham kati chu. Gamtum i nei pa teng le chu chu um talou ti hi sopite ho. Hijeh chun thil i nau kihet chen u hitin, kimoh letsah pou hitiu ve. Ahi chet chet in thu sei u te kati na hi. Keiho medical pao a delusion kati uvin, delusion of grandiosity. Ima i hina kichom koi a, i hilou beh khat dan a kigel gel thei hinkho ahi. Kilhep lungmong thei tina hi. Kilhem lungmong mong tapou te. Phat dang toh kikhe tai. Hijeh chun, tuni khoa kasei nom chu sopite ho. Tuni khoa decision i lah dih lou uva ahile, i mah thah diu ahi. I mah thah diu Pathen in adei poi. Pathen in vang kahin tundoh ding ahi ati ve, ken katahsan e. Tuni khoa Pathen in sam kikoi sao dinga eikoina ajeh pipen a kamu chu ahile, nanam mipite hon hin ve hen lang, kangailutna pa hi hechen u hen. Nang kamanchah a, kangailut jeh a, hitobanga natoh genthei naho hi kihetchen u hen lang. Ading uva plan kanei, hechen u hen lang. Hichea kon chun thil hi aum ngai ngai, abol ngai ngai, abol uva le mah thah diu kigel doh u hen lang, hung kihang bol u hen ti message apeh nom dinga kamu khat ahi. Thil nom hilou ding ahi sopite ho. Khatna, anina a hopeless ihi nau. Tua hi upai um tapoi, eidinpi ding um tapoi. I galmite toh i kicham loi loi chu eiho dinga phapen ahi tia lunggel ho dinga jong message khat hi ding ahi. Pathen in eihung vil mong mong uvin, tu gal hi Michael Vantil in eisatpeh mong mong ahin. Hopeless thei hi pouve. Hiche message hi hope inei uve, Pathen in kakouna o najah uva, kathupeh nanit uva ahile, promise anei e. Ajeh chu keima kitepna sa ahi. Kathupeh nanit uva nachon teng uleh, nagalmiteu jong nasoh uva kapansah ding ahi. Hiche hi message ahetna ding uva, hiche hi decision eilahsah in kamu e, point ni hi. Khatna chu, igenthei nau, Pathen in genthei jom ding in eidei pouve. Anina a kinepna einei uve. Athumna chu, no pain, no gain. Thil hi mo mu mu, hausat loi loi, sum alom lom a mu, athen then lou gel louva ti ho hi thil dih hitalou ahi. Thil thupi mu nom ahile kihambol angai e. Doctor khat nahi nom ahile jan khovah vah imu louva lekha nasim angai e. Tuni khoa miho jatheina, dignity ahilouleh state, ahilouleh Union Territory dei uva ahile, amatah kibih kihambol u ngai e. Koima nganse tum ding umpoi tina vetsahna ahi sopite ho. Hijeh chun, ikihambol louva ahile, Pathen in eipeh ding u chu delay ding ahi. Pathen in Israel te chu ni 40 ajot diu chu kum 40 ajotsah e, ajeh chu atahsan lel jeh u ahi e. Pathen tahsan u le chomlou kah abol thei thil mama ahi e. Hijongle ana chuti tapoi. Hijeh chun Pathen in tuni kho in, nagamsung sutheng uvin eitiuvin, line jong isem tauve, nangho hung kisutheng uvin eiti kit uve. Kasei jing e sopite ho. Tuni kho in, janlhah in jong, aseipa in, asei ngai ngai sei in group khat a chun, galsat louvin, kon gamtum amu ngai am. Galsat louva khovah itao tao uva ipi soh ding ham. Khatpa deh deh shin, Doctor Hegin, taona jeh a gam kisemdoh, gamtum hung pengdoh, example khat neipen, ti neidong kit nalai in. Ken jong, Exodus khu sim le chun ima jouse akisun e. Exodus a, ima hilou te Pathen in akanau, Pathen akanau. Bible phat a Exodus khu nasim uva ahile, 1 to 4 khu sim leu chun, Israel te Pathen lhangai a kap kap jing genthei kisau chu. Akanau kahenga hung lhung tai. Hijeh a chu amaho huhhing dinga hung kumlha kahi leiset a ti chu. Hijeh a chu Pathen in Moses chu Sinai mol a ahin lhen a, Sinai mol a thu apeh a, Moses in athu agaseipeh a, amipi hon atahsan uva, chapter 4, last verse a khu. Pathen ading uva hung huhhingpa chu atahsan uvin, adilsu uvin, Israel mipite le lamkai ho chu Pathen chu ahou tauve tiu ahi. Hichea kona chu Pathen natoh hung kipan a, miracle sijat a bolpeh uva, atahsan theina diuva chu Moses koma, namol chu lha ji le chun gul hung kisoh ji ding, namat phat le mol hi kit ji ding ahi. Chuchu navetsah phat le kadinpi ti navetna, akichehna hiding ahi ti ahi. Tu jingkah jong chun kasei in, katou pet chun evangelist teni koma chilai a hung kiphong ding chu thilha nu hi, akiphong dinga ngaidam thum dinga hung soh. Jan hi jong phatvei ni jong thilha hung kiphong chu. Iti le, nanghon hung kikhop khom khel khel uva tao khom dinga ihung phat phat le chi thil soh ji ham? Ajeh um ahi sopite ho. Proof ahi sopite ho. Moses in mol achoi a, mipite masanga kadinpi uve, kathusei hi thutah ahi, neitahsan uvin ti vetsahna Jesu mina chiva hi. Thilha hung kiphong hi. Hiche chu navetsah chu tuni geiya hiche um thei ahile Pathen in athutep ajou poi, eiumpi jing uve, eidalha pouve tina ahi. Hijeh a chu hopeless thei hipouve sopite ho. Igel thu mong mong diu ve. Kisutheng in natiu le kisutheng uvin. Kathusei ja jousen. Kei jong lhahsamna tampi kanei e, kakisutheng e. Tuni kho in samhoi dinga kakigel lha ahile, katao dan jong ajat chu me. Katao jongle, teitei dinga tup nei puma katao ta chu. Amen. Masanga chu katao le, gang chel chel a degree khu kikhe hi. Suffer, sacrifice umlou ahile natoh jong kigun, ahi tahtah hithei lou ahi sopite ho. Hijeh chun kahin tepna uve, idinmun hi, hahsa mong mong, apoi apoimo dinmun, i future chu. Hahsa khat toh nop a nop khat um ahi. Pathen in chilanga dingin eikouvin, eiho, imadon don a iche uva, ikivaihom bang bang a iche u le chilanga tua kasei jouse khu, masanga itoh ho chu imacha hilou ding ahi. Pathen in vang promise eibolpeh uve. Hijeh chun kasei in, mi khat hi gam a achen, song kidang tah ni amu in twi lah a. Vacha kom a, song kom lah a. Oging khat ahung in, alungthim a, nalah jongle nakisih ding, nalah lou jongle nakisih ding, ati. Akigel gel jing ama achai chai nai, ni ahin, nia kalah kakisih sang sang chun khat bou la inge kati in che inge ati. In alhung tan, miho vetsah le, sanam song mantam ahi, hoiya nalah ham ati le, lahna mun chu hetapoi. Aga nung hol jongle mu tapouve. Chuchu nakisih in, ni chu nakilah taleng pha ding ahi ati chu. Hijeh a tunia Doctor Hegin hi Pathen in nangho masanga anop thua hung ding hilou hi, anop ada hung ding ji hi. Kei nop thua hung hileng sopite ho tuni kho hi nop kasah ding dan dan chu galum jongle galum lam kahet lou ding hi. Kanop nop kaneh ding, kanop nop kabol ding. Kei doctor kahin operation bol a nom tah a lekha kasim ding, lekha kasim nom ahi. Keima lekha tampi kasim nom ahi. Hinla tuni kho in Pathen in inam u eingailut jeh a, imacha hi jongleng kalhahsam laitah chu, chilai a ding dinga eisol a, kahung ding ji ji a, seina ti cha cha kahung sei ji hi. Tunia kasei jouse chu, koima nam kadehna le koima kasimmona hipoi, sopite ho, inam dinmun u ihet u ngai. Tunia kona step ilah khel uva ahile, igenthei lungkei ding u, Pathen in promise eipeh chu. Pathen in pengthah dinga mi jouse adei chu la, mi jouse huhhingna dinga cross a athi chu la, ahivang mi jouse huhhing chang nam. Kilhen ngai chu la na sopite ho. Effort ngai hi chu la. Pathen in ijakai abol thei chu la. Amen. Midianites ho chu Judges bung 6na khun vele chun, kum 7 sung Israel hon Pathen asei angailou jeh ti chu, Pathen alungnatsah jeh uva kum 7 sung Midianites te khut a asuhgenthei chu. Eiho ta sotpi hung suffer tau, sotpi genthei thoh ding lai jong chu gal kipat titi la Pathen in eihung vilpai tau chu. Israel te genthei ngai genthei sah man lou hi. Ivangpha uve, nam deilhen ihiuve sopite ho. Gal kipat masanga pat a jong ahung seipeh a, ahung dinpi tau chu la Pathen in. Israel te vang donlou a kum 7 akoi chu agenthei dan dan chu. Lou alhoh lhoh jiu, aga hung hui phat le, lah phat ding phat le Midianites ho chun agari u ahin kitol jiu va, akiat uva, akhet sasa u jong akipoh mang ji jiu. Nelou chalou a koi jiu chu la. Hijeh a chu Gideon jong chu kicha a, songkohom sunga kicha pumpum a, chang aden chu la na. Ahivanga chu, Gideon koma chu, kipan in, kamanchah ding nahi, Midianite ho koma, akona, nanam mite nahuhdoh ding ahi tia. Nam neo pentah Manasseh phunga, Gideon pa, Gideon chu aga seipeh a. Hiche a chu, Pathen in kasei nom chu, Pathen in abol nom ahile, thanei hi chu la ibola ama khelkhel aman ding ham. Midianite ho chu jan khat jong athisah thei hi chu mem. Ahivanga, eiman bol ding aume sopite ho. Tuni kho in Pathen in eivilna pau hi kum ijat lom lom isei sah uva, ideh deh diu ham? Ka nam mite ho, hope dang umlou ahi. Sah le lhang kave in, lamkai ho kahoupin, vil thei thei kavil in sopite ho, asei u achom cheh ahi. Galsat ipan naipouve, gal idou nalai ahiuve. Galsat hi eiho bou ahi. Chulai a hi, jan hi jong chun asei tan, taona hin gamtung kisemdoh thei am? Eiho gal hi kasei tan chu hi, lhagao gal ahi. Lhagao gal isat u hi Pathen in namanchah u lenpen ahi tiuvin, nang le kei itauvin, nangho jal a nanampiu katun ding ahi ati ahi. Chuchu Pathen in nangho jal a ti hi, hepu toh jong kahung kinel in, hepu hin itao ahile Pathen in ijakai bol thei in, itaona jal uva kidang tah a thil hung kisem ding ahi ati jing lai in ken katahsan e, kapom e, chu kalval in jong Pathen in ihina cheh u nang le kei jong chu eimanchah nom uve. Pathen vet le miho vet dinga vetton tah hithei ngai e, hinkho theng iman u ngai e, iche che nauva Pathen ngailutna ithu isei u ngai e. Chuteng le Pathen in ven tu dinmun in gamtung mu ta jongleu hen ichen theilou ding ahiuve. Na future umpoi. Sopite ho, Bible neokhat kahin sim ding, chomkhat. Chuchu introductory a kahin sei ahi, sopite ho. Ken vang future kamu pon, genthei jongle genthei tange. Kasam asao le sao hen. Avet hoi jongle, hoilou jongle vet hoi da hen. Chulai a lekha kasut, inumei teu, 2006 a kona, Parbung a kona hung kisuse toupeh ahi tia hi, eikibol toupeh chu. Mabana chu, group khat a jong kaseiyin, koi nasei thei am, nachen khom kit uva, nang chanu ham, khat ahung kisuboi ding chu nanga khoh khoh a chia chu nakhah lo bep ding nagel ham? Ichung uva setsona hi, achaina hilou ding ahi. Pathen in eihuhdoh nom uve ti hi kasei nompi pen ahi. Second Timothy bung 3 chang 5 na in sim inge kati, Bible verse neokhat in sei ding u ahi, chujou phat tengle, tua kasei jouse hi ipi ham ti chung kicheh pan ding ahi. Second Timothy bung 3 chang 5, khatvei ga ding ute, chu kasim chungin lungset in. Asa in, imut soh jong i um diu katahsan e. Bible choi hon nei sim hon lang khatvei sim in sim khom u hite uve ong. Second Timothy bung 3 chang 5, khatvei in sim ute le. Hou ngaisah lim a um uva, hou ngaisahna tha nei jel a ja nom lou. Hite hoa kon jong chun kihei mangin. Hou ngaisah lim a um uva, hou ngaisahna tha nei jel a ja nom lou. Hitia kon jong chun kihei mang uvin. Chuin kalunggel khat ahung in, kihei mangna ding thu hi tampi vei ei kiseipeh tauvin. First John chapter 4, verse 1 a chu ipi kisei am? Lhagao tabou tahsan hih uvin, kitina chun na, chingthei uvin. Ti chu warning eikipeh uvin, tuni khon eiho jong koi hoa kona ichih thei diu ham? Hougut lhem kisa a, ahivanga hougut Pathen pa natoh thei. Hou ngaisah thanei jeh, the power thereof kiti English pao ahi na. Chuchu tahsan lou, ja nom lou hoa kona ikihei mang diu ahi. Ipi kiseina ham? Pathen in, nanampiu katun ding ahi. Pathen in, kanam deilhen nahiuve, ati ahile. Pathen in chuti sei sei ponte. Jan hi jong chun kasun tan, chulai a Pathen in mi sunga o a, akisei sasa hijongle avel sei angai. Mi khat chun eidong in, group khat a chun. Pathen Bible a mun khat cha hoilai mun a chu mihem sunga Pathen lut a, akam a hung peng, hung paodoh am ti hi. Mun khat nei seipeh in, hoiya Bible a kisun am? Bible a kisun khapoi. Um jong um thei ponte ati. Hinla kasei in, aum e, hijongle chilang chun kache poi. Hijongle Pathen in, kasei nom chu Pathen in, nangho nam mite kavil nau hi, aimati a um khalou, um jong umlou ding ahi, ati ahi. Hiche hi leiset kasem til a kona, katohgon a kakoisa ahi e. Vannoi kapeh lekhabu a jong chu kisun lou ahi, ati ahi sopite ho. Ana masei hitaleng, jat dang hon nahin noise u, nahin engset uva, nahin suhchimit got diu kahet jeh a kamasei lou ahi ati hi. Pathen loupi hen. Hiche chu asei kati ahile, so ridiculous. Nuijat um tauve, kanui nui nan koi vun a, nadoh e, imut tange ti nei tot khum e. Anuija hi. Kidang vang kidang hi na sopi te ho na, akidan val jeh a chu nuija hi e. Anui vang chu pha kasa poi, agel thu jo ding ahi, hi mong mong ham tia chu agel ding ahi. Nam angaina la hile na. Nam ingaina la hile, mun khat a chu, suhchimit dinga um nam chu. Ipi ham khat chun, thanei tah khat chun, kadinpi e, kahin semphat nom e. Kalhen nahiuve, natung ding uve tile chun, hi mong mong ham tia chu ibop u ngai hi chu, solution hi chu. Gamdang min hung sei jongle ibop u ngai hi chu, ajeh chu upai dang inei lou chu sopi te ho. Pastor ho dong uvin, Executive Secretary ho, na ngaisang penpen dong uvin, ken jong kadong e Reverend Doctor, tumasang chun kasei e. Idinmun u ipi ham, maban iti chal diu ham, i future u ipi ham kati ahile. Hitia hi pung le chang po a kihou uva kipang khom thei lou chu ipi ti diam ti chu answer hi chu. Na, ahivanga ama chun na thuseina chilai mun hi ana dem kit hi chu, kana jah kha khel khel kit chu. Ahivanga hiche lai mun bou hi kit hi chu o. Eiho nam khankho ding kiseina. Ikinepna diu. Nam vangpha nahiuve, kahin dinpiuve. Alpha le Omega Pathen hatchungnung, na Pathen u keima kahi kitina mun chu chilai hi kit chu. Achuti ahile, Bible a kisun khalou hi jeh a chu Bible a nahol le namu lou ding ma hi jing e na. Achuti ahile, nahol thu ngai hi chu, hoilai kimu ham. Pathen in lekhabu ipi tauve kichehse le Pathen kisun e. Nam ngaina hiu le chu simun kati hi. Number one. Number two, kasei in, janlhah ma vang chun group khat a jong chun lunggel thei ngen hi jeh uva kasei hi. Eiho dinmun hi Pathen in Israel chate Egypt gam a kona ahin puidoh banga chu eiho hi formula akibanga eipui got u ahi ti hi May 2023 a chu kana mudoh ahitan, hiche chu kana sei jing ahi kati ahi. Aman asei kit in, khatpa chun, Pathen in hitabang in koima nampui ton tin, eiho jong eipui tapon te, ati kit ahi. Chuchu hi ahile sopite ho, ipi kinepna mong mong inei uvam ti hi ka question ahitai na. Hijeh chun Pathen in asei in, kalou, kami Israel te kana pui banga, nangho nam mite kavilna le kapuina hi. Amen. Chika hi kahin sim ding hi. Nangho jal a tunia hi nagam, nanam uva kaloupina kaphonna mite hon kaloupina ahin mu ding ahi, nangho jal a. Keiman hitia kavil sung u hin chitin namtin lah a kaloupina phong naipong katin. Akhang hung chen tin, chuphat le chitin namtin in kami Israel te kana pui banga, nangho nam mite kavilna le kapuina hi. Na, kaloupina ahin mu uva, chitin namtin in nahin otchat diu ahi bouve. Notthap thei ham kati hi chu, chi hi. Notthap thei ham. Kaching a kathem hon, chi hi iti inotthap thei mong mong diu ham. What do we have? We are in sandwich between the devil and the deep sea. Chilanga ijam got jongle, inung lang ngat jongle, twipi a um in, malanga ichivat jong ahile dragon in eini chai kigot dinmun a i um chu. Jotna di neilou piu chu. Hinla, chu jouse sanga hat jo le thunei jo i Pathen u ahi chu. Aman eihung vil u chu la, Israel te avil banga kei ima hilou pa in kamu thei ahile, ibola hi scholar kahi ti hon imu theilou uva. Bible scholar hon jong ima toh theilou ham kati hi, kalungdonna tah ahi. Ajeh chu ken May 2023 a chu chiva hi thil chi dan a kamu a kona hi. Pathen in vang a formula hi vang hi, Imphal a kona hung lheidoh dan ho. Na, jun chan study kahin bol ahile, eipui dan u hi vang hi. Israel te apui dan chu, kitoh chet tia chu, Exodus hi vel 20 vel hi beh hitante kasim hi. Bung 1 apat bung 20 tikah chu phasel ahi. Hijeh a hi kasei jingin Red Sea bouseh hitai cross ding hi aban hi. China nia itahsan soh keiu ngai e ti pa hi campaign kabol hi. Chin kei sei keu hile thu khat ahin, kei sei jing a jong chu itahsan hiu jongle Pathen ama tah in asei tah hila chiva hi. Na. Chiva hi sei tah hila Pathen in. Kami Israel te kana pui banga nangho nam mite kavilna le kapuina hi ati chu. Achuti ahile sopite ho. Hopeless thei hi pouve na, i future u athupi e. Test of faith ahi e. Tahsan dik pa chu, tahsan ipi ham ti pa hi, i het chen u ngai. Achuti lou ahile, i mangthah diu ahi, Pathen mangthah diu adei poi. Hijeh chun ijou a songchang kasei pa chu, tunia Doctor Hagin thusei hi, khonung teng le adih jeh hung kihe ding ahi. I het phat teng le, tunia i not thap jong le Pathen in eitun thotho ding u, i tundoh phat jong le i kisih ding u, ajeh chu i genthei sot val diu, i na hetthem lou jeh uva. Na, ken vang ka tahsan ahi. Tunia sam ka hoi got hi, Pathen ka tahsan lel jeh hilou intin. Aman promise anei pa chu ka claim joh ahi. Pathen in eimolso sah lou ding ahi. Hiche tahsanna ka nei jeh a ka koi. Pathen in ijakai abol thei e. Israel jong chu Six Days War gam li ima neilou kum 19 bep seu country chu gam ahatsa lin abop vanga ni li sunga achai ahi. Ni gup sunga achai uva. Pathen in bol inge tile kichehsel ahi. Ibola Six Days War kiti khelkhel ham? Ibola Israel Syria War kiti lou, Israel Egyptian War kiti lou ham? Ibola Israel Six Days War kiti ham? Six Days chu meaning um ahi. Pathen in ani sagi ni ana kicholdo e. Ni sagi ni a bol nom chu abol chai a, loupina dinga ni gup sunga chu achai a, ni sagi a chu kichol nga a. A general pa nasanu, a sepai lamkai pa u, General Moshe Dayan kiti pa hi, atheist chu Pathen atahsan lou chu. Athusim a khu na. Ama jeng chu ama hatna kisonga gal asat le, avet jouse chu kidang val jeng, ama bol hilouva. Gal sat chu chilanga pang um tai chu. Syrian government in jong gal asat got vanga chu, a sepai ho chu transfer abol le le le, gam ahet talou, ngol gam u, kipei chavai u. Israel te chun. Achena lang lang va mo le mo ikisumol pou hi. Hijeh chun Pathen in nagal u kasat peh uve tiu hi. I melmate un ijat a bol got vang uva hi, machal thei lou hi chu. Thangtingmol kal dinga kiham bol uva, Delhi chan geiya kiphin uva, kaldoh uvam? Chalo Manipur ti uva, tampi hung go uva, hung uvam? Pathen in ipi amanchah am? Pathen in chilai a asei uva, akah uva kitomona kasosah ding. Nangho lang vang nakingailut cheh cheh diu ahi, ati ahi promise. Henge tuni khoa kasei hi koima nam kadem poi, sahlang te jong lhanglang te jong hi. Hijeh a hi, sopite ho, ikidem to nau hi, ikihetthip tona le ikingailutna joh hung pan ding hi kakinepna ahi. Hijeh chun, sopite ho, kinepna ding inei uve, claim ding inei uve. Pathen in ijakai bol thei, Israel te puipa le Israel Six Days War a Pathen in agal asatpeh pa Pathen eiho langa apang e. Michael Vantil ading jing e, sopite ho. Gal ilel nai pouve. Hiche laiya tao hon imai bolkhel in nei pouve. Ibol dih jing uve, sopite ho. Pathen in itaonau hi respect abol e, sumil pou te, lhadai pou hite, sopite ho. Tua genthei katoh jouse, ichainau ten atoh jouse chu achaina hitahen. Mabana min, imin min ajah u jongle, tollang veu hen. Chuchu Pathen lungdei ahi. Eivetou hen, respect eipeu hen, Pathen lungdei ahi. Tou hitiu ve, sopite ho. Hebrew bung 11, chang 6 apat chang 8. Hebrew bung 11, chang 6 apat chang 8. Eipao in simin kate o. Hiche masanga chu khat kahin sim nalai ding ahi. Hiche masanga isim masat ding u chu Proverb bung 29 chang 18. Proverb 29 chang 18, 18. English pao a khu, "Where there is no vision, a nation perish," akiti in. Eipao a kahin sim ding ahi. Pathen gao thusei louna a nampi amangthah jin, Pathen danthu nit thempa vang anunnom e. Simkhom ute, hiche version khat ahin, version dang khat kahin sei ding ahi ong. Gaothu kiseina louva mipi amangthah jin, ama vang koi hile danthu nitpa chu anunnom ahi. Simkhom ute, Pathen gaothu seilouna a nampi amangthah jin, Pathen danthu nit thempa vang anunnom e. Sopite ho, tu jingkah a Bible study a Pathen in hiche eigeldoh sah chu la. English pao a kasim le, a meaning kamat to lou chu. English pao a, "Where there is no vision, a nation perish," ati ahile. Vision chu philosophical vision ham, tupna pa ham, tia chu kalah ahin, prophetic vision chu ana hi chu. Gaothu na, Pathen lhagao thu seipa chu seina ahin. Tuni kho in chilai hin, gaothu, gaothu tin. Tumasang in jong Bible toh kitoh poi tipa chu, ham masang in kasopipa koma chun kasei in le, Bible bung Portion gup eithot in. Kasimsoh ahile khatcha chuti hin a explain thei aumpoi. Bible toh kitoh poi chu ama sei chu lengvel ahi. Chuin aman asei chu chih thei uvin, Lhagao Tapou tahsan hiu nati ahile, sopite ho. Lhagao Tapou tahsan hiu nakiti nalai tah chu, Tapou khun meaning anei chu. Na, Lhagao thusei ho chu, Tapou chu tahsan hiu nati uva ahile, adih jong um kha thei hin. Adihlou chacha chu tahsan hiu tina ahi chu. There is chance of something being true. Na, ahung Tapou tahsan hih un, phaten vechil un ati ahile. Chuin asei le la khat kalunga hung kilang e. Kamosa jing ding tam. Hijongle. Hinge, angai angai khat me pu. Hin sa jeng vang chu ka viral ding hin kisa da hio. Gao thu Tapou tahsan hiu nati ahile Tapou laitah chun adih jong um kha e ti hi nakigel diu ahi sopite ho. 99% adihlou hijongle 1% jong chu dih thei nalai hi. Adih chu tuni khoa chilai gao thu hi. Gao thu iti ahile Pathen Lhagao vilna thu hi, sopite ho, adih tai, kum ni alhing tai, akicheh tai. Koi Bible scholar hin, koi pastor hin, itobang ngaisang jongle chun, hiche Bible chang thei, nahin simphum kit uva ahile answer hiche ume. Gao thu Tapou tahsan hiu nati ahile, Tapou lah a chu tahsan thei jong um ahi tina hilou ham, pastor number one. Hichepa chu chilai a um khu adih mong mong e tin kamu bouve nati diu ahitai. Ajeh chu kum ni ahin tan alhingsel in adihsel e. Ajeh chu ipi jeh a hiche thupi ham iti ahile, hiche Bible chang in asei e. Pathen gao thu seilouna nampi amangthah jin, Pathen danthu nit thempa vang anunnom e. Tuni kho in sopite ho, gel uvin, chilai GMFDI muna Pathen thuphon hi umlou mong mong hile hoilang iso diu ham nagel uvam? Ijeh a kasei sese chu lhung ding hita chu. Kum khat sunga chu phai sunga chu keiho loi government officer sese chu transfer hung kibol lut ding, kache ding, kaji chateu toh, kachateu tampin mol athoh diu ta chu. Kung fu kihil semsau chu la mi 60,000 val Arambai Tenggol ho chu mo mum ding ahi sa ong. Hepu tunia kasei hi. Death record cha khu official record a hi, imelmateu hi mi 100 lhing nailou chu athi hi. Atah atah thi vang chu nasa hi. A figure kasei lou ding hi na. Khamenglok a thi maimai jong khu amin jaolou hi a list la khu. Na, amaho khun, aha pan dan dan a chu, ilau khat in thu asei, la khat chu ijah sau hin na. Sempa oimo hih un, min anam khankho ding a kigel ahi ti la chu nahet uva. Na, la sah them in kasah nom hi chu nasa hi. Sempa oimo hih uvin, amin anam nam khankho ding a kigel ahi. Keini bola kasam kagoi in kon ham. Inam khankho ding kigel soh kei ute tina message kapeh nom ahi sopite ho. Sempan kum 100 nung phat teng le, Meitei te ding ahi kasei tu chung hin kajinu jong kasei pen. Gamtin kagavah in Goa te thusim jong kagasim in, Mumbai kathusim kasim in, Bangalore kahung pai in kasim in na. Maharashtra jong khu, agam ale um nalai dan hepu, Marathi te gam ale dan dan khu na. Pune lampi jong khu building asah lhung kei tau. Sangpi building tile 20 30 ahi jeng e. Ahivanga thamkha lou lai gam, India in gam apoimo lou pi chu. Gam poimo hi tuni kho gam nei lhom pen pen hi tuni kho isugenthei teu ahi bou chu. Vannoi kahin vet in na, gam nei lhom pen neo te mong mong hi tua te ahi chu o. Hijeh a chu athilbol u hi, eiho inoise jeh a bol u abol khel kha u ahi na. Ahivang lunggim nau vang chu lunggim ding gim khop thei set thil vang hi chu. Kum 100 nung ding agel u le abing deh chu hoiya kicheng ding ham. Amaho la cha khat kalval nei talou gei tabang a na. Hung kichih sao uvin tin, hung khantou sao uvin tin, cha khat khat ahin kinei u, cha ni kalval a population pung talou chu. Achenkhompi u khamul sao khu, cha sagi, cha get ahin, ahin nalai u, cha ijat nam tile get bou kanei ang kiti nalai hi ve mo. Chipung tultul lou khun agam u nehset ding khonung ding vele chu bing thet jeng ahi na. Hiche jeh a chu, hetdang bei a, hitia hi chat lou ahiuvin na, hinla, hichu umsa jua thei nun, eiho kitungdohna dinga aman ahi chu Pathen asei kit hi chu, ei vangphat nau chu na. Hijeh a chu Pathen plan ahi lou lou da chu lhagao a hung vil u ahi. Chulai a lhagao thuphon hi, akhang ahi tapoi, thupeh phon um taponte nati uva ahile nasei khel uve sopite ho. Hiche thuphon jeh a ihin maimai u, idin jou maimai u hi. Idin jou tahtah u hi, maimai poi, idin jou tahtah u hi. Hiche Bible in asei chen tai. Pathen gao thu seilouna nam mi chu mangthah ji. Pathen avil lou, lhagao in avil lou nam mi chu mangthah ding ahi. Tuni khon lhagao vilna umlou hile na, sopite ho. Phai lhung ding kichu diu chu. Hepu jong hoilang gei di tam kahe lou hi. Ahung hausa ta mai thei hi. Na, eivang eihoi genthei diu. Jia hi idin jou u chu na, hiche ivangphat nau hi, hiche gao thu hi dem thei ipoi. Hijeh hi nampi u mangthah lou ding, ihin ding u, itao jom ding u, ihapan che che diu toh, igalsat ikipat diu hi. Ijo chun jong kahung keuve, lamkai phabep toh. Galsat kipat nailou, galdou chu kichai. Asat pa hi, galsat hi, eiho nam sunga ikipat ding u, ithasetna ho jong isat chai ding u, chuteng le Pathen in eitep pau chu ipi ham. Na, hiche hettheina diu a chu ipi ham, Pathen eiho dinga tep lentah anei, hiche chu ihet u ngai. Hebrew bung 11 chu sim tau hitiu ve. Kan sei chom ding tai. Hebrew bung 11 chang 6 apat chang 8 chan ga sim u te, Hebrew chapter 6, verses 6 to 8. Hebrew chapter 11, sorry. Chapter 11, verses 6 to 8. Kan sim ding te ong. Isim khom diu ham, ken kan sim ding ham. Okay. Okay, i Bible jong hi version chom chom a isim khel khel ji chu. Okay. Hebrew bung 11 na, chang 6 na chu ipi sei em? Ol ol in nanghon simpeh uvin lang, ken ging in sim ing katin. Chang 8 na chu, chang 6 na a chu, hijeh chun, tahsan bei a Pathen lungto hoi ahipoi. Ijeh inem itile Pathen aum jeh le, ama holte chengse toh phatman apehdol hi, ama kom nailut ten atahsan thei diu dol ahi. Ajeh chu, tahsan bei a Pathen lungto hoi ahipoi. Na, chikha hi lau te chiva hin ong. Tahsan bei a Pathen lungto hoi ahipoi. Tahsanna jeh in Noah chun khonung thilsoh ding muphalou thua hilchahna thu angaiyin, muphalou thua hilchahna thu angaiyin, ama le a insung huhhingna ding kong in nei khat asem e. Hichea hin vannoi themmo achan in, tahsan a themchanna jal in goulo chu achang tai. Noah in ibola kong asem ham, Pathen in amu nailou thil amusah a, hiche chu atahsan jeh a asem ahi e. Ahile tahsan chu ipi ham, Hebrew bung 11 a khu, tahsan hi kinepna atahbeh a la a, mu theilou thil ahisa koi ding hi ahi e. What is faith? Tahsan hi ipi ham? Hebrew bung 11 chang 1 na kichehsel a kisei hi. Tahsan kiti hi kinepna atahbeh, ipi ham khat a ding kinep ding. Hiche kinepna chu hung lhung nailou. Ahivanga alhungsa dan a gel thei pa khu tahsanna hi. Na, tuni kho hepu hi atahsanna hi len kasa chu. Hijeh a hi hepu in tahsanna lentah a hichea hi Pathen in chilai a ati chu. Na galmun hi hichea galsat in taovin, nei tahsan in. Ati chu akipomcha hi. Ahivanga, a promise chu lhung nailou ahi. Na, chuphat le, bung 23 na ga sim u hite. Chulai hi athupi e. Tahsanna jeh in, anu le apan Moses apen nungin, lha 3 sung asel lhonin, ama chu naosen melhoitah ahidol amu lhonin, lengpa thupeh jong kicha louvin aum lhon e. Chang 23, Hebrew 11. Tahsanna jeh a Mose in akhanlhit phat a Pharaoh chanu chapa kiti ding da ahi. Chonset a chomkhat nopsah sangin Pathen mite toh gimhe soh thohkhom ding akilhen joi. Tohmansan ding avet joh jeh chun Egypt gam a gou jouse sangin Messiah kihousetna chu thupi jon agel e. Sopite ho, chulai hi athupi dehset chu tahsanna jeh a Mose in chonset chomkhat nopsah sangin Pathen mite toh gimhe soh thohkhom ding akilhen joi. Sopite ho, kagel jing e, tuni kho in Pathen in kanam deilhen te, lhagao a Israel te natiu, eitiu ahi. Pathen vahchoi ute. Pathen loupi hen. Pathen in kanam deilhen, lhagao a Israel chate eitiu ahi. Achuti ahile, koitabang hiche nam lhen ho lungset a genthei thohkhompi ho chu Pathen natong ahi. Pathen in mo a koilou ding ahi e. Genthei ithohkhom u hi apha e, thanop aum e. Ajeh chu Pathen deilhen te ihiuve. Tahsanna jeh in lengpa lunghan ding ging louvin, Egypt gam adalhan, mitmu theilou pa chu amu bangin abol e. Tahsanna jeh in Kalchuh kut aphutdoh in, chapeng masa sumang, mi sumang vantil chun, amaho suhkhah louna dia thisan chu athekhumsah in ahi. Tahsanna jeh in Israel chaten twikhanglen chu tolgo jot in ajot galkai uve. Tahsanna jeh in Israel chaten Jericho khopi hi ni sagi avel ule khopi pal achim tai. Sopite ho, tahsanna jeh in, jan hi nalai jong khat in chun eidohna chun kasei tan, Jericho khopi jong chu ibola chim ham, sopite ho? Tahsanna jeh ahin, tahsanna kalval a chu seingai jeh ahi e. Pathen in hitin bol un ati chu, Joshua in thal akichoi lai a chu, niseh le khatvei vei, thempu ho toh chun round khat ache che ding u, ni gup sung. Ani sagi nia khatvei round ding u, chuphat teng le pengkul amut u le, ipi aso ding jong ahet lou piu chu. Na, amu nailou chu, Pathen pan promise apeh hi, Jericho iti lah ding ham. Jericho khopi kiti khu Jerusalem kom ahin, tun aum tapoi. Chikhang lai a dinga chu the first planned city kiti chu. City hoitah, khopi hoitah, phatah planning kibol khopi ahi tiuve. Chuchu lahdoh ding dan chu hahsa ahi. Abona fencing kibol, pal kikai hi jeh a chu kila theilou ahi. Hinlah Pathen in sei angai jeh u chun, Pathen itahsan uva ahile, hithei ahi tia tahsan jeh chun, Joshua in sei ngaitah in abol in ahile, Pathen in asuchim e. Na, asuchim e, sopite ho. Chukit teng le, khatvei jong ikidong tauvin. Chapa, Egypt chate, chapa peng masa jouse chu, that a chu koi ham, nahet uvam? Koi ham, Egypt chate, chapa jouse that a chu. Ha? Michael Vantil Pathen, adang la. Ha? Chilai a answer khat aume, mi sugam vantil ahi. Na, Michael Vantil in mi amo tha tha lou chu. Na, Pathen jong phat a pha hi, koima thi ding adei lou chu. Punishment pe tange tile, vantil gilou ho permission ape ahi vo chu. Nai them uva, chilai a GMFDI kona kajil doh khat ahi, lhagao thu kimu lou ahin, ache dan um ahi. Unseen war hi, law, doctrines anei u chu. Pathen pan bol hih in ati chu, Satan nasan jong abol ngam lou leu hi chu. Chua kisei dan ahi. Na lhagao gilou jousen, Pathen bol hih in ati chu abol thei lou hi. Mi sumang vantil ahi, chua kisun e. Mi sumang vantil in. Exodus a nasim a hijongle chapter 12 ama kona. Mi sugam vantil ati chu. Michael vantil hilou pi chu, mi that chu. Amin hi na, Bible a kisun lou jeh in kahe poi, amon jong kisei poi, ahinlah thuphon a chun na, lekhabu a vang a kisun e. Chua kimo sei thei ponte. China ho Pathen min ahi. Kei mi sugam vantil kahi aman akiti. Ama chu Pathen in vantil gilou ni teni chu ache chena in anung sol tan, atoh ding akibol tauvin, khatpa dehset chu ateng gol, asen gol, athaneina chu adalhah sai. Umna lai hi. Ache kona December 5, 2023 a vantil gilou khatpa chun, S a kipan pa chun ipi sei am? Kei vang kasei ding jouse kasei chai tai. Tuni na Pathen un einung sol ding ahitan, kateng gol toh neisol thauvin tia minute 5 sunga thum hi chu o. Kipe lou hi chu. Ka Pathen pan phal lou le nalah thei lou ding akiti ahile, achaina chu, kathumna na vangin na Pathen pan naphal lou ding kahet sasa kathum e tia. Kapum puma kinungle hi. Kinungle hi. Ache masanga sei chu, kei sanga hat jopa vang phai sunga umna lai ding, atoh ding akichai naipoi ati hi, sopite ho. Ama chu Pathen atoh ding apeh achai naipoi, ama vang kile nailou ding ahi ati hi. Akile tai ti thu akija naipoi. Gal le kichai naipoi. Hiche chu mi sumang vantil ahi e. Aman akisei hi, I'm a slayer angel ati chu. Achuti ahile, amin jong chu chua kisun e, mo sei sei thei thil pon sei pong katin, gal sat ding chilanga khun aum e. I galmite u kitomosah, kihesah, kithasah chu. Atong khat um e ti vang chu naheu hite na. Hiche mama chu hiche hi e. Sopite ho, gal le nai pouve, hopeless pou hitiuve, kisempha hitiuve, Pathen lungdam ipi hi gel hitiuve. Hijeh chun, tuni khoa ipoimo penpen u chu ipi ham, inam sung uva, thil dang ahipoi, janla jong kasei in group khat a. Min jeh a iboi u hipon, min hi aboi hipoi, Kuki boi hipoi, Zomi boi hipoi, Hmar boi hipon, Thadou boi hipoi, iboinau hi thil dang ahipoi, ngailutna ahi e. It is not the abundance of names or nomenclature or the lack of it. Min umlou jeh ahipon, min tam jeh ahipon, min ihao jeh ahipon, ineilou jeh jong ahipon, ikingailut lou jeh uva boi ahibouve. Pathen a kona Jesu Christa ngailutna neileu hen, hiche jouse chu ima hilou ding ahi. Ikingailut theina ding uva hi Pathen in tao dinga eidei u ahiuve. Ka nam mipite ho, i future u hi hopeless abangin very hopeful ahi e. Vei langa mihem lunggel a igel a ahile hopeless ahin, jet langa Pathen thuphon ihet a, athusei ho isim a, ingai a ahile, thil che dan ho ivet a ahile, kum 2 sung eidinpiu hi aum mong mongin, hichepa mong mong chun chulai eihung vil uvin, eihung chenpi uvin, tua ka thusei jing lai in jong Michael Vantil in eidinpi uve. Chua ikikhop jing lai in jong vanmi hon eikikhoppi uve. Vantil ho dimset e, atam cheh cheh uve. Masangin lhagao gilou imat ho jong chua akitholdoh thei uvin. A nervous behseh pouvin, tu lang lang vang, gate chi sunga vantil atam behseh in. Chulai kapot thei pouve tiuvin polang apot uve, Pathen loupi hen. Imacha louve, mutheilou gal ahi, this is spiritual warfare. Strategic level spiritual warfare, ave ave len sing kati, igal u hi physical war keuseh hilou ahi. It is a spiritual warfare. Imu lou uva itao jing uva ahile vantil in phai sunga natoh a, mi sumang vantil in akhoh ni le tham thei thei ahin tham nalai ding ahi. Sopite ho. Hita hen ati ni le, alom changa mi ijat alup mun a hung thi ding ham kahet lou ahi. Aum thei mama, ahi thei mama e na. Kabol thei e ti chacha ho jong chu heart attack a hung moh lhuh thei u ahi. Chuchu i Pathen u, ihou Pathen ahi. Mi sumang vantil in natoh ding achai naipoi, gal a kichai naipoi, hopeless thei hipouve, Pathen in phai sunga cheng dingin eidei tapouve, kikhen thengsel a, lungtheng sel a ama hou ding le, anam dei lhen te hi a, ama loupina kiphonna dinga eilhen doh ahitai. Chi hethem u te. Igalmun u hi, ikhup u ahi, tunin Pathen kalunga hung gelin, khup dinga itao teng ule. Hiche chu igalmun u, igalsatna u ahi. Pasal kahi ti ho jousen jong, chulai mun nahung hi nom hiu jongle, na in mun mun a kneel suin tauvin. WhatsApp a nanom nom sei tahih uvin. Akana poi, sopite ho. Pathen bel u tiuve, Pathen in gal eisatpeh ding u, eisatpeh jing u ahin, eijopi diu. Gamtum jong kidang tah a eipeh ding u, kasam jong hasao a sao man lou dinga jong natoh ding ahin lai e. Hiche kei ijakai Pathen loupina ding hihen lang. Khaini mom hon jong ngah teitei go tiuve, Berichem hon jong, Judon hon jong, Khamthei hon jong ngah teitei go hitiuve, sopite ho. Alen alen dinga Pathen neisem u hiuve. Acha op lai khat koma. Ipi tai eagle kiti muvanlai a tui khat aga koi un mi aneipan. Muvanlai ahung keu tan, acha toina toi lhung kei in. Ahung pilhing tan, api nung chu ajui jui nikhat hi vanlanga muvanlai leng amu ahile. Api koma, "He nu, chi khu ipi vacha hia, hutonga leng sang ham, athem tave," ati ahile. Aman muvanlai ahi bouve. Amaho aleng dinga kisem in eiho ileng thei pouve, eiho aleng ding hipouve tin asuthip e. Aman jong hi ham tin anu sei ngai in, anu toi toi in, ana hol in tol la. Athi mang tai. Sopite ho tuni kihil nau, eikiseipeh hi, khantouna ding thu umlou hi. Pathen in lentah a eibol got u ahin, ahipoi. Ibol ngai ngai bol unte tia hi, eikilamkai nalai hi, sopite ho. Kikhelna lunggel a um naipoi. Muvanlai bang dinga Pathen eidei hiuve tuni khoin. Keiman kasei poi, Pathen in aphondoh hi. Nam lentah katun ding nahiuve, namelmateu nasoh uva kapanchah ding. Nachateu, achinau, nacha, natute chunga kalhunsah ding, khang 10 geiya phatthei kaboh nahiuve, ati ahi e. Eiho hi, muvanlai dinga sem ihiu ahi, sopite ho. Tuni kalamkai e, kahou lamkai e, kanam lamkai e ti hon. Ima nan seipeh thei lou diu ahi, ajeh chu Pathen o hi ajah lou jeh u ahi. Chi hethem ule, tuni kho hi muvanlai. Api nungjui talou a, vanlai jol a kikhel kho tou va, sangpi tah gei ding ahi. Hiche muvanlai bangin, thiden pou hitiuve, mathah pou hitiuve, tao jing hitiuve, sopite ho. Kakipah e, kasei khel, kasei val Pathen ngaidam hen lang. Kipah behseh jengin, tuni kho in, kangailut mama, kakiletsahpi mama, ilamkaipu, Oipu, Doctor Lamtinthang jong eiho lah a hung jaovin, ama jalin, chiva hung thei jeh in Pathen minin thangvah uve. Sopite ho, kasei in tu jeng in jong akoi koi kichih thei u ngai e. Keima tah jong Pathen in chivai kahung din a kona hi Satan in eijui dan hi kichehsel a kahet hi, ningkum jouse kum lhung kei a struggle kabol ahi sopite ho. Pathen tu chunga hi athahbeh a hatna eipeh, panjouna eipeh a, lunggel theina decision lahna eipeh a, nasam kihoisau in eitia kahoisau a kon dehset a jong hi nasatah a Pathen lhagao phattheibohna eichan a eisuhat ahi e. Hijeh hin tulai thu lamleng ho jong kaja in, eiho kikah lah a kihetthem louna ding, sep ding, Satan in amanchah ding ahi. Kholai a vah lele ho, alom lom a houin kai ho boipi lou ding ahi, sopite ho. Satan in aboipi chu chilai a hung hoi boipi u ahi. Ajeh chu akichat pen mun chilai ahi. Itile kaphulhu ding ham eiti u ahi. Na, Hoipu Lampinthang jong, Pu Pi jong, mun dang a kakimupi kha lou, amin u kaja bou, chilai mun a kakimu ahi. Reverend Doctor Seiboi jong chilai mun a kakimu ahi. Pathen eipui khom ahiuve na. Nam ngailu ngen ihiu ahi na. Kasei in Moses jong chu mi tolthat hi chu o. Tolthat kicha a jam mang jel lut ngam lou a jam pa chu Pathen in alunggel a hi nam angailut amu jeh a, aganchinna agaholdoh peh a ahin mansah ahi sopite ho. Kei jong mipha kahipoi, lhahsamna tampi kanei, mipha neigel maithei u hi, ken kakihet ahi jongle, nam kangailut pa in kalungthim hi Pathen het jeh ahi. Eihin holdoh a eiman hi ti kahe in. Hoipu Lamtinthang jong, Hoipu, Pu Pi jong, Thailand a chena konin ahin kou peh in, ahung lhung lhun a, hepun abol masat pen chu, chilai a hung, taona mun ahin jot pai hi. Thailand a kona, galtil lai thu kasei hi. Pathen kouna hin jo a, ken chiva kakimupi, chijou a, Hoipu Doctor Lamtinthang jong, Delhi a um peh chu Pathen lhagao in akou jeh a chu. Pathen in manna nom anei jeh a hin kou a hung lhai lhung peh a. Alampi a mi asuboi ding ating ding jong um, ahivang a tahsan puma hung ahi. Pathen in aman nom ahi na. Hiche toh lhon chun, Satan in suhlhah ding, suhgim ding, lang plan jat jat ana bol e na. Hijongle Pathen in aman asei in, kasei peh in ken jong, ijat vei ilhuh athupi poi, ijat vei ithopa chu thupi ahi e. Pathen in eiman nom jing uve, ikineosah uva ahile, avai gei poi. Pathen in inam u eitundihna dinga, hiche kanam deilhen te ahi eiti jeh uva hi, man thei ahol a, iphat vang u hilou, ihoi vang u hilou. Ikipeh jouna pau chu Pathen aman ding ahi e. Doctor Pu Phatping kate, Pathen in umpi in, aman asei nom, themkhat asei um le, hin kisei hina. Kakipah e kei, phat ichan hi.